Awe nochi a disidí ku ta bai hasi un kaso di korte direktamente kontra di gobièrnu di Aruba pa lokual nan ta hasiendo ku e pueblo arubano i un komishon di pueblo a wòrdu formá. Tur esakinan a pone nan mes disponibel komo boluntarionan pa bai hiba e kaso aki dilanti korte kontra di gobièrnu, kontra di Evelyn Wever-Croes, kontra di e desishon ku nan a empeorá e situashon di nos siudadanonan awe, pasobra nan a ordená utilities pa no hedge i no sigui e kaminda di energia renovabel. Ke men awe nochi un desishon grandi a wòrdu tumá ku Aruba, el pueblo ta bai salba e pueblo akinan. I e lucha aki, e lucha aki ta bai wòrdu hibá den korte, pero e lucha aki ta bai wòrdu hibá tambe bario pa bario, kaya pa kaya, te dia ku Aruba wòrdu librá di e gobièrnu di mas malu ku nos a konosé, ku ta biba den sako di nos konsiudadanonan pa enrikisé amigo i famianan. I Aruba no por karga mas. E pueblo no por karga mas. E salario di nos hendenan no ta alkansá pa un bida hustu mas den e pais aki pa motibu di e medidanan. Desishon importante a kai awe nochi i paso a paso awor nos ta bai traha huntu ku e pueblo pa realisá e kambio ku nos komunidat ta deseá i na kua instansia ku nos tin ku bai, nos lo bai i enkaminá pa logra e derecho di pueblo te ora ku Aruba por haña un gobièrnu atrobe ku ta pone interes general, ku ta pone e bon komun komo prioridat i no interes di un sektor òf di algun amigu òf famianan.